أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، إمام المتقين، قائد الغر المحجلين، وعلى آله وأصحابه المجاهدين الطاهرين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. واهدنا ووفقنا إلى صراطك المستقيم. وعافنا واعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. فقد قال المؤلف رحمه الله تعالى وأدام النفع به وبعلومه وعلوم مشايخنا في الدارين، آمين يا رب العالمين. Bersabda Nabi kita sallallahu alaihi wa alihi wasallam, "للصائم فرحتان، فرحة عند إفطاره وفرحة عند لقاء ربه." Jadi ujar Nabi kita, bagi orang nang bujur puasanya, orang tersebut niscaya akan mendapatkan dua kebahagiaan. Nah, makanya kaidahnya dalam aturan syariat kita, apabila perintahnya tu wajib, ini adalah sudah menunjukakan isyarat bahwa ilmu manggawi perintah tadi, ilmunya itu berarti kita wajib menuntutinya. Apapun perintahnya itu, di antara nang lima rukun nang menjadi dasar kita, itu adalah aturan manggawinya, cara melaksanakannya, wajib kita terlebih dahulu menuntuti ilmunya. Habib Usman Batawi dalam kitab sidin Sifat 20, ujar sidin, "العمل بلا علم مردودة لا تقبل." Bermula amal atau manggawi, manggawi suatu perintah nang kita tu kada tahu caranya, kada tahu aturannya, kada tahu ilmunya, مردودة, kada diterima, dibulikakan, kada diasi oleh Allah Ta'ala, لا تقبل, kada bakalan dapat nilai. Jadi kita lihat berdasarkan kenyataan nang kita sama-sama memandang, bukan hanya ilmu untuk akhirat, ilmu dunia pun, pekerjaan dunia pun kada bisa terlepas daripada ilmunya. Ini misal haja pang lah, misal. Kita mangganti lantai jukung. Sedangkan lantainya ni ulin. Nah, amun kita ilmunya kada tahu, tahu ganti, tahu catuk, pacah. Kada betaha. Bilanya pacah kada bakacangan barikit. Dijajak tahambur ham pulang. Tapi kalau ilmunya ada, kaya apa caranya? Dibur dahulu. Ulin lantainya tu diluangi dahulu, hanyar dipaku. Pakunya pang pulang dimapa? Nang sakira-kira jangan pacah panggar anaknya. Ditatak pakunya, tarai ha. Tatak dulu pakunya, jangan curing. Kada pacang pacah, coba ha. Nah, itu ilmu si tukang malajari. Kita kada mangarti, tahu catuk, pacah tarus ai. Pacah, tapalingkar, pacah, tapalingkar. Kaya itu pang sudah. Karena tabiatnya ulin itu dijadiakan Allah karas. Nah, itu contoh gawian dunia. Terlebih-lebih gawian akhirat. Gawian-gawian akhirat kita ni aturannya ada, nang cagar mahilangakan pun ada jua. Nang sudah rancak kita bicaraakan, seorang sahabat Rasulullah, ngaran sidin Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu. Abdullah bin Umar radhiyallahu an adalah dikatakan oleh Rasulullah, sidin itu ahli surga. Bukan masuk surga, ahli surga. Lamunnya masuk, ditantuakan sabuting haja. Contoh hadis Nabi, "Likulli syai'in babun." Nah, "Wa babul ibadati shaum ar-rayyan." Sedangkan Abdullah bin Umar ini disambat oleh Nabi kita ahli surga. Artinya, sidin tu handak masuk nang mana haja, hak sidin. Dada nang kawa manangatinya. Jaka kita di dunia ni lah, urang tu baisi rumah dalapan. Nah, tasarah ampunnya, handak masuk ka mana, ada nang mahalarangnya. Demikian halnya sahabat Nabi nang bernama Abdullah bin Umar ini, panasaran nih para sahabat. Nda kaya apa urang ini nang dipadahakan artinya ahli surga nih. "Ya Rasulullah, sambahiyang bangat kah urangnya?" Ujar Nabi, "Kada, sederhana, nang parlunya aja tuh." "Puasanya pang pulang, ya Rasulullah, puasa banar kah?" "Kalu ai nya hari-hari puasa. Atau bahilut sehari kaya puasa Nabi Daud pariannya." Suara Nabi, "Puasa nang paling aku senangi puasa dangsanakku Nabi Daud alaihissalam." Kayapa? Sehari puasa, sehari babuka. Tapi Ramadan ini jangan dintu ya, tapinya. Kada boleh kita. Nah, artinya gawiannya Abdullah bin Umar ini sederhana, sakadar parlu haja, "Ya Rasulullah." Tapi apa nang menjadi keistimewaan nang ada pada diri Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu? Lalu dijawab oleh Nabi, "Wahai kakawanan, supaya tahu ikam, Abdullah bin Umar radhiyallahu an adalah orang nang sangat sabar." Saumur hidupnya Abdullah bin Umar ni kada pernah ada timbul di dalam hati sidin sifat dengki, sarik ka diurang, kadada. Nah, ini artinya gawiannya ada caranya, penyebab hilangnya pun ada jua. Urang ni baibadat, baamal. Caranya balajar. Puasa terdiri atas tiga tingkatan. Paham sudah nang itu. Ada ngarannya puasanya urang am, kebanyakan. Ada lagi ngarannya khas, nomor dua. Ada lagi ngarannya khawasul khawas. Nah, itu tingkatan para wali-wali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu tadi mengetahui aturannya, dimapa caranya nang sakira-kira mudahan gawian kita tadi ada diberikan nilai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kayapa caranya? Maksimal dahulu kita manuntuti ilmunya. Nangapa-ngapa nang kada dibulihakan, nang urang dalam keadaan sudah imsak tu, urang nang sudah dalam keadaan berpuasa. Karena masanya dari terbit fajar sampai tinggalam matahari sempurna. Kada nang bamula tinggalam tuh, babuka sudah kada. Sampurna dahulu. Nangapa usaha kita, napa ikhtiar kita? Malihati jadwal. Itu usaha kita. Nah, usaha kita sudah maksimal, bapahimatan ni artinya manjagai, mamikirakan nang sakira-kira mudahan tabuat dalam kurungan nang bujur-bujur, sampurna tinggalam oleh matahari, hanyar kita babuka. Lamun sudah kita maksimal usahanya, ayo ha handak tasarah Allah Ta'ala lagi. Ayo ha, cuma sudah diusahai. Nah, makruh dalam sumbahyang misalnya, diketahui. Mana di antara contohnya nang kada dikatuju oleh Allah urang tu sumbahyang, tapi sumbahyang inya, cuma Allah kada katuju. Dalam sumbahyang inya bapajam haja. Pajam. Kada guring pang, pajam banar. Nangapa hukumnya dalam fikih itu, dalam syariat kita? Makruh. Arti makruh, Allah kada katuju. Nah, jadi urang sufi itu memaknai tinggi. Urang-urang sufi itu sidin mausahai amun kawa haja kada handak tagawi nang makruh. Kanapa? Karena itu makruh jelas sudah akan mengurangi kesempurnaan. Macam urang puasa. Bisanya nih tetap bibinian pang tukang gangan tu. Nang manggawi tu bibinian. Bah pang kayapa ja hukumnya amunnya marasai kalau aku hambar masin pariannya. Kayapa hukumnya dalam fikih kita? Makruh. Jadi dimapa ham, bapaham ai lagi. Napa maksudnya? Seadanya haja. Nah, makanya ada di antara guru kami tu manyuruh. Ujar sidin ikam latih dahulu, pertama saminggu. Nangapa nang dilatih? Baranai makan apa nang ada. Nah, dimapa caranya? Dengan iktikad nang jazam, nang kada saling gerakan lagi, ini makanan nang manentuakan rasanya ni Allah Ta'ala. Apa nang ada, ranai. Nah, tu urang bahari dilatih urang itu tuh. Jadi akhirnya napa? Nang kaya apa rasanya kada biasa bamandir. Apalagi nang kurang lumbuk kabariannya kada pacangan managih mau. Kita nang kaya di rumah urang lah, mun kawa ha, uyah gin ja satagih-tagih. Mau tabarung banar. Kada mamakan pulang kita misalnya, anggap kada mamakan di kambing. Dimapa caranya? Baranai ai. Ai kanapa? Ai baranai ai. Kanapa gerang? Amun kita baucap managih, kalu pina kadada nang lain urang manyadiakan. Tapi kalau urang nang manawari, ujar urang, adakah nang kada mamakan di kambing? Nah, ayu atau mun ada lakunnya. Amunnya ada manawari, amunnya kada pang, paraya baranai ai. Kanapa kita ni manjaga kahormatan urang? Nah, manjaga kahormatan urang. Sakira jangan aib urang tu nah. Jadi Ditangati banget pang kita nih. Ujar Nabi bersabda, "Man satara uyuba nafsihi satarahullahu lahu yaumal qiyamati." Barang siapa nang menutup akan keaiban dirinya, maka niscaya kaina di hari kiamat ditutupiakanlah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala akan keaiban dirinya. Maknanya adalah barang siapa nang kada hakun manguya dalam keadaan dosa gawiannya, maka niscaya diampuni Allah di hari kiamat kaina. Nah, artinya kita tuh ditangati manguya kesalahan kita. Disaksiakan ke makhluk, jangan lagi. Amun maingatakan disuruh ai kita. Dahulu tuh kaya nang kada karuan sambahyang, diingatakan bulih ai disuruh nitu. Puasa imbah anu, nang talu kali ya sabulan puasa pariannya han, bahari ini kisahnya. Ingat ai nitu, disuruh aja ingat tuh. Cuma jangan lagi dipandir, tutup aja sudah nitu. Jadi ujar Nabi, barang siapa menutup akan aib dirinya, niscaya di hari kiamat kaina Allah tutupiakan keaiban dirinya. Artinya dosanya tuh diampuni oleh Allah. Jadi kita mengetahui aturan cara manggawe. Imbah pulang mengetahuani aturan nang pacang mahilangakan hasil gawian. Itu antara dua tuh sapasang. Kada kawa kada nitu tuh. Misal haja pang nih, misal lah. Urang ini pemuasa, baiklah. Nyambahyang, sunat wajib gawi. Nah, kan ada dalam kitab ilmu tasawuf nang disusun oleh Kai Haji Sarni Alabiu. Kisah Sayyidina Muaz manangis manggarung. Nah, manangis manggarung kada tanggung lagi. Tarsadu-sadu ujar sidin dalam kitab tuh. Kenapa? Setelah mendengar salah satu di antara contoh. Tatkala seseorang beramal-amal nang saleh, nang banyak, sehingga amal tersebut terlihat cemerlang, bercahaya, baik. Nah, artinya berhasil sudah nih. Kelihatan. Tapi ujar Sayyidina Muaz, begitu sampai di langit nang pertama, penjaga langit pertama itu berkata, "Wahai hafadhah," mengucapi malaikat nang membawakan amal nang bercahaya tadi. Baik tadi pang sudah. "Wahai hafadhah, siapa ampun amal ini?" Belum masuk lagi ke langit pertama, hanya di muhara lawang. Ditakuni oleh penjaga langit tersebut. Maucapi hafadhah nang membawaakan hasil amal seseorang tadi. Nah, ujar hafadhah, malaikat nang membawakan hasil tadi. Ini adalah hasil daripada amal ibadah, amal nang salih daripada si Pulan bin Pulan. Lalu menyambung lagi berkata malaikat penjaga langit pertama, "Wahai hafadhah, sampaikan pesanku kepadanya. Ini amal si Pulan bin Pulan, pertama, bulikakan ka inya, nang kadua, tapakakan ka muhanya." Nah, jadi ujar hafadhah, imbaham nenek. Dibulikakan, ditapakakan ka muhanya. Nang kita cari ini nangapa penyalahnya? Amal tu berhasil sudah. Nah, kelihatan sudah, dapat bukti sudah bahwa amal tu bernilai. Tapi ternyata ujar penjaga langit pintu nang pertama, bahwa ini amal si Pulan bin Pulan bulikakan kanu inya, tapakakan ka muhanya. Nang kita cari nih, napa penyalahnya? Lalu betakun hafazah, "Wahai penjaga pintu langit, nangapa garang salahnya si ampun amal nang saleh nang ini tadi maka disuruh membulikakan, ditapakakan ka muhanya?" Nah, dijawab oleh penjaga pintu langit pertama tadi, "Ini si Pulan bin Pulan saing manggawi nang wajib, saing manggawi nang sunat, nangapa nang disuruh Allah mausahai manggawi, cuma sangat disayangakan, inya kada kawa mamuasaakan muntungnya." Nah, makanya tadi aturannya ilmu cara manggawi kita tuntuti, penyebab hilangnya tasalahnya kita carii. Nang kaya apa haja kita ni paamal, paibadatnya, amun kita ni kada kawa mamuasaakan muntung kita, kada kawa mahindari manyambat aib urang lain, salama itulah kita tasia-sia di sisi Allah Ta'ala. Nang ngaran gibah nang itu banaran. Sidin nang itu ja kada magan, kada taparak lalangit. Apa mau manukui badahulu. Maka banaran. Napa hukumnya nitu? Gibah. Napa garang sanksinya? Al-ghibatu asyaddu min salasina zinatan. Sakali manguya kasupanan urang lain, dosanya ganal daripada 30 kali zina. Jaka pang kita tahu berapa garang sakali zina, kada tahu nitu ganalnya tu. Cumanya kaya itu keterangan hadis tu. Terlebih-lebih orang nang dalam keadaan berpuasa. Amun urang nang berpuasa manyambat keaiban urang lain, inggat situ haja kisahnya, barilaan ai lagi. Maka puasa ni kada kaya ibadah nang lain, bamusti sahari maka. Jadi satangah harianan urang ni salamat haja dahulu. Salamat haja dahulu. Satangah harianan nih. Imbah tangah hari turun am mangawan. Nah, nini nang ditahakan nih. Maka kita ni bilanya bakawan musti bapandir. Rasakan ha. Bilanya bakawan, kacuali bisu badudua. Mau ai kada bapandiran sama pada bisu. Amun bangsa nang wagas haja, bila batamuan musti bapandir. Nabi bersabda, "Man kasura kalamuhu kasura khata'uhu." Siapa banyak bapandir, apa kada bujur kada semuanya. Ada tu nang tasalah. Maka bila tasalah nang apa hukumnya? Tadusta tu gitu tu. Nah, sedangkan tantangannya di dalam kita berpuasa, bila kita badusta, itu dihukumakan sudah ittifaq ulama muhaddisin, para ahli hadis, memaknai, mempahami bahwa orang nang dalam keadaan berpuasa, apabila inya melakukan sakali dusta, maka hukumnya puasanya batal pahalanya. Nah, mana lagi di antaranya kita musti mengetahui apa nang jadi penghalang bagi kita, nang menjadiakan, meakibatakan hilangnya nilai ibadah kita. Kan salah satu di antara riwayat, di antara hadis, Nabi bersabda, "Ridallah fi ridal walidaini, wa sukhtullah fi sukhtil walidaini." Keridaannya Allah Subhanahu wa Ta'ala itu bergantung dengan ridhanya kuitan kita. Jadi, datangnya ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala itu bagantung mahadang ridhanya kuitan kita lawan di kita. Ulun ingat kisah Guru Bakri. Ujar Guru Bakri baucap, jar sidin hadis Nabi. Jika sakiranya seorang manusia itu mempunyai kuitan, artinya uma bapanya nih, sapanggal anjing, sapanggal manusia. Ayo. Kita ni bisi kuitan, sedangkan kuitan kita ni sapanggal anjing, sapanggal manusia. Kayapa hukumnya kita lawan sidin, lawan nang anjing sapanggal, manusia sapanggal nih? Wajib hormat. Apalagi manusia saikunganan. Haknya oleh kedua orang tua kita itu penentuan. Penentuan. Dapatnya ridha Allah asal daripada ridha kuitan kita. Wa sukhtullah fi sukhtil walidaini, dan datangnya kemurkaan Allah itu dengan sebab murkanya oleh kuitan kita. Ada kalo lagu Rhoma Irama lih? Napa ngaran judulnya? Keramat kah? Nah, itu bukan barang sambatnya, Quran ambilannya. Nah, dan kadudukan kuitan kita nang ini kada pernah salah. Kada biasa sidin salah lawan di kita. Nang kayapa haja bujurnya kita, tatap bujur sidin. Kanapa? Memang sudah katantuan Allah kaya itu. Nang dimamayakan sidin ini bujurku pang nah. Tapi tahu kisahnya, tinggilakan bajauh ranai. Kanapa? Bila kita malawan tasalah. Allah baucap. Pertama, fasahibhuma fid dunya ma'rufa. Itu nang pertama. Ujar Allah Subhanahu wa Ta'ala, gauli, kawani, sahabati, baiki kuitan ikam, usahakan ulih ikam jangan sampai manyakit akan perasaan sidin. Arti ma'rufa tu dengan kebaikan. Jadi usaha kita dimapa nang sakira-kira maulah sidin sanang. Kan rancak paribahasa urang bahari, iyam jah anakku tu. Cakanya tih aku kada pang datang gin cukup ai, kada sarana dibari duit, aku suka ai sudah. Ha. Artinya mangganang sidin kalu pada kita nih artinya. Nah, samestinya jangan sampai daintu. Sabalum sidin bapikir kaya itu, sudah kita ada datang lawan sidin. Ma untung banget urang baisi kuitan nih, masya Allah. Mun urang tu baisian kuitan, baisian kuitan, terlebih-lebih sarumah lawan sidin. Zahirnya kita ni mananggung lawan sidin. Zahirnya nang dimakan pakai sidin Allah jua ya ampunnya nang memberi itu, kalau kita kada. Barang siapa nang baisian kawitan, kamudian dilayaninya, ditanggungnya, dibari makaninya, diulanjainya olehnya tadih, oleh si anaknya, maka nilai sasuap nasi nang dimakan sidin nang itu, si anak punya nilai di sisi Allah ibadah satahun. Sasuap. Mun sigar kadanya makan sasuap pang leh. Kada. Sasuap nang dimakan sidin itu nilai ibadah satahun pahalanya. Nah. Tapi jua nang memberi takutan pulang lah. Fala taqul lahuma uffin, faqul lahuma qaulan karima. Fala, maka janganlah engkau. Taqul lahuma, ucapkan kepada kedua orang tuamu, uffin. Upin, lain Upin nang film itu lain. Upin tu bahasa kita nang paling ringkas nah. Ujar nang kawitan, toh cok banyu jen. Dak. Nah iya. Kanam sudah kita tuh. Itu asal kata-katanya urang tafsir maartiakan ceh. Caka tuh nang anu ha, ceh, napang. Nah, di ketika sang anak menyambat uffin atau cih tadi, atau menolak bahasa kita. Kada hakun. Pada masa itulah bergoncang Arasy. Kenapa guncangan tersebut? Karena lantaran murkanya Allah Subhanahu wa Ta'ala terhadap si anak nang wani mangata cih kepada orang tuanya. Jauhi banget. Amunnya kada tasalah nah, Abi Qatadah ampun riwayat hadis tu. Tiga golongan manusia di hari raya tu kada diampuni Allah dosanya. Di hari raya tu bonus bagi orang Islam, bonus bagi orang nang baiman. Begitu masuk tanggal 1 Syawal, dosa-dosanya orang nang baiman, umatnya Rasulullah, diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan tiada mengatakan istighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu bonus hari itu. Tapi di antara bonus nang demikian, ada tiga golongan manusia nang kada tabuat. Nang kada tabuat bahasa kita, nang kada diampuni oleh Allah dosanya pada hari raya. Mana nang nomor satu? Aqqu liwalidaihi, orang nang kada baik lawan kawitannya. Mudahan kita jangan tak ke situ, dipalihara oleh Allah. Nah, memberi takutan. Urang dapat ampunan dosa lantaran hari raya. Si inya tadi lantaran inya durhaka lawan kawitannya, kada diampuni Tuhan dosanya. Mana lagi nang kadua? Urang nang kada mau mamaapakan kasalahan orang lain. Sadang sidin baucap, "Oh, anu, isin aku minta maaf nih, ikam tahalu minta rida." Marangut muha, maninggalakan bajauh. Nah, ini di hari raya kada diberikan ampunan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala terhadap dosa-dosanya. Nang katiga, mudminal khamar. Artinya, urang nang kada mau manyatup dirinya, kada hakun bamandak daripada dalam keadaan bermabuk-mabukan. Nah, ini tiga golongan manusia nang ini di hari raya, di hari raya fitrah tersebut tidak akan diampuni oleh Allah daripada segala dosa-dosanya nang tanpa adanya istighfar, permohonan ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi kesimpulannya, suruhan Allah tu kita mengetahui dahulu, ini wajibkah, sunatkah? Wajib. Berarti ilmu gasan manggawi wajib. Dan pulang, kita ni musti mancarii apa panyabab nang maulah hilang hasilnya, nang maulah kadada nilainya nang apa, kita carii. Amun kita kada mau mancarii, iya nang hilang habis nilainya tu kadada lagi tu. Sudah dicontohakan tadi, artinya amalnya cemerlang, bercahaya, bernilai, tetapi begitu sampai di langit pertama, amalnya disuruh oleh malaikat penjaga langit pertama, dibulikakan ka inya, ditapakakan ka muhanya. Kanapa? Karena inya kada kawa manyatup lidahnya, memuasakan muntungnya, manyambat diurang nang kada baik. Nah, mudah-mudahan sedikit apa nang kita bicarakan, mudahan diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala ilmu gasan kita dan kemanfaatan bagi kita yang diberikan Allah kepada kita. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. Allahumma zidna ilman wa fahman wa hudan wa taufiqa. اللهم إنا نسألك علم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم افتح علينا يا الله فتوح العارفين واجعلنا من العلماء العاملين واهدنا إلى صراط مستقيم. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.